Thiab daim hmo kuv thaij peb tuaj hlawv na, tsis kub kiag li tej teb no. Yus lub neej ces xyov lawv lub neej ua teb ces zoo no xwb. Tsis kub los zoo no tseem tuaj them na. Peb muaj tsib rau leej tuaj them hnub no. Pob ntoo ntaum dhau. Lawv kom muab cog qeb no xyov yuav ua dab tsi rau pob ntoo ntaum dhau. Tshuaj los kim luaj thiab xyov xyoo no nyuaj lawv. Ces ntsia ntsej muag xwb yeej paub. Ntsej muag yeej zoo li yus thiab. Ntsia tus kheej yeej zoo neeg ua liaj ua teb los xyov puas yog neeg ua liaj ua teb thiab neeg tub nkeeg. Ntsia tus kheej ces kuv puas txawj cub teb mas, lawv tej cub teb no, tau peb xyoo no peb ua teb kuv tsis tau cub teb li, kuv puas txawj cub teb os. Lawv twb ua tau cov no na, kuv tsis tau ua li, kuv txawj ua.